zikuoneka kuti kampeni nayo yafika ndithu pa chiyindeinde. Aliyense amene akupita ali mchiyembekezo kuti iyeyo apambana, kaya ndi phungu, kaya ndi kansala, kaya ndi mtsogoleri wa dziko. Mukulankhula kwa wina aliyense akukhala nacho ndithu chiyembekezo kuti apambana, monga mmene amachitira munthu amene akupikitsana nawo pa chisankho. Aliyense amakhala ndi chiyembekezo kuti apambana. Koma kuti zitachitika kuti sanapambane, ndi okonzeka atsogoleri amenewa kuvomereza kuti ife zativuta? Programu yathu ya lero tikhale tikukambirana nkhani imeneyi, kuti pamene tikukambirana nkhani yokuti pasamakhale ziwawa pandale, komanso makamaka nthawi ino ya chisankho, kodi atsogoleri ndi okonzeka kuti chilichonse chimene chingachitike pa 17 Seputembala pano, tikavota pa 16 Seputembala tikukhulupirira zotsatira ziziyamba ndithu kutuluka pang'ono-pang'ono, kuti chilichonse chimene chikhale chikuchitika kuyambira pa 17 Seputembala mpaka nakupita mtsogolomo avomereza? Ine ndileya Malekano ndikupempheni kuti tikhale limodzi mu programu yathu ya lero yakulinji pano pa wireless ya Times. Lero ndilolemba, sindili ndekha mu studio muno, ndili ndi mzanga Wanangwa Chafulumira. Wadzuka bwanji Wanangwa? Ndadzuka bwanji lero. Inetu ndadzuka bwino. Ndipo mu programu iyi tikhalenso tikuyankhula ndi anthu angapo ku chipani cha Malawi Congress Party. Tili ndi olemekezeka Moses Kunkuyu, ndi ofalitsa nkhani za boma, komanso ku chipani cha Malawi Congress Party ndi campaign director mkulu ndithu oona zokopa anthu. Komanso tikhale tikucheza ndi Samia Suleiman amene wandithu ndi director organizing ajatimati chani udindo ucha kodi director kodi timati chani olemekezeka Suleiman, udindo wanu wonse kodi mumauti chani ku chipani cha DPP ko? National Organizing Secretary. Nimafuna ndike ko Director of Organizing Secretary. Ndinaona kuti yayi sizikuveka bwino yayi. Tikhalenso ndi Samia Suleiman, komanso tikhale ndi Vice President kuchokera ndithu ku Malawi Law Society amenewa ndi McHaven amene tikhale nawonso tikuunikira nkhani imeneyi. Komanso tikhale ndi Benedicto Kondowe amenewa ndi mkulu ndithu wa bungwe lija la NAP. Ndipo anthu onsewa tikhale tikukambirana nawo nkhani ndithu yofunikira kwambiri pamene tangotsala pang'ono kupita ndithu kukaponya voti. Koma kuyamba kwake lero tiyambe ndithu motere. Olemekezeka Moses Kunkuyu, mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino. Inuyo leya komanso Wanangwa kalenso olemekezeka Suleiman ndena wase kuti yobase somona. Tathokoza kwambiri. Mukuyamba pa 13 minutes past 7. Ndufuna ndupatse mpata kuti kampeni ikuyenda bwanji kumeneko ku Malawi Congress Party? Kampeni ikuyenda bwino kwambiri. Tili ndi manifesto yetu inakhazikitsa kampeni yo taenda nayo dziko lonse, taenda ndi President Lazarus Chakwera dziko lonse, ndipo tageza ndi wanthu tikupitiriza ndi wanthu pozindikira kuti ndi process imene imatsatiridwa ku dziko, komanso ngakhale ife ku chipani timatsatana nazo zimene zizonde kampeni kuyenda bwino. Chabwino. Timafuna tidziwe kuti Kunkuyu munayamba mwaluzapo zisankho ngati munthu. Kuwawa kwakuluza zisankho mukukudziwa ndithu? Kwenda mwafusa. Lipenero difuso tu. Difuso ndimafuna ndidziwe kuti munayamba inuyo ngati munthu Kunkuyu kuluzapo chisankho, komanso kuwawa koluza chisankho mukukudziwa? Mukatsogoza kuti kuwawa koluza chisankho ndikuti mwina mind yakhala yosazamikira mmene chisankho chimayendera, ndi umachitenga chinthu kukhala chowawa. Koma tinene kuti kuzindikira za ma-outcome, ma-possible outcomes amene amakhalapo pa chisankho zimene izoke ndikuzidziwa. Koma zokuti outcome mwina imakhala yowawa kapena motani, mwina ululu umatengera mmene munthu amachidziwira chinthu mmene amachilandirira.
koma ndikudziwa zotsatira zimene zimakhala pachisankho ziwiri wapambana kapena kulephera. Nde ndinafunsanso loyambalo kuti munayamba mwaluzapo chisankho ngati munthu. Zimenezo ndizoona. Ndizoona zoti ndizoona kuti ndinayamba ndaluzapo chisankho. moti mukudziwa kuti munthu ukaluza chisankho kuwawa kwake kumakhala uku komanso umayenereka utere ukaluza. Ndafotokoza kuti zimakhala zowawa ngati iweyo ukudzitenga kuti ndizoyenera zikhale zowawa, koma ngati iweyo psychologically uli munthu amene umazindikira kuti chisankho zimakhala ndi malo awiri, kulephera kapena kupambana. Ukalephera umazindikira pamene walepherera ndipo umafunika kuti ukonzekere ukakonza ngati ufuna kudzatipikisana nawonso. So chimenecho si chinthu choti uchitenge kuti nchowawa, koma uchitenge kuti si chimene umalakalaka kuti chichitike. For aliyense amapita mkulakalaka kuti akapambana. Chabwino, ndathokoza kwambiri. Asulemani, mwadzuka bwanji? Adzuka. Timafuna tidziwe kwa nganga onse amene ndinawo pa program pa zikomo. Timafuna tidziwe ngati munthu inuyo Asulemani munayamba mwaluzapo chisankho, kuwawa kwakuluza zisankho mukukudziwa ndithu kwambiri. ngati munthu ndaluzapo chisankho kawiri, andikungoyenera kuzindikira mmene animera kunkuyumo kuti mpikisano uliwonse pamakhala mmodzi owina, ena umayenera kuvomereza kuti ayi ulendo uno sizinatiyendere tiyesanso ulendo wina. moti mukudziwa ndithu kuti munthu ukaluza chisankho kuwawa kwake kumakhala uku komanso umafunika uchite motere kwambiri. mukudziwanso inuyo kuti tikakhala koyamba iya. Chabwino, tathokoza kwambiri. Ndimafuna ndiyambe moteromo kuti tikamacheza tikhale kuti tikucheza ndi anthu amene anakumanapo ndi zinthu ngati zimenezo, kuti anayamba aluzapo chisankho ndipo anayamba awinapo. Ndikudziwa bwino lino kuti akunkuyu mukuyimira ndithu UMP, Asulemani mukuyimiranso ndithu UMP, kusonyeza kuti mwapambana ma primaries. Ndeni mafuna ndidziwe mbali imeneyo yakuluzayo kuti koma kuluza munayamba mwaluzapo ndipo kuwawa kwake mukukudziwa. Mwadzuka bwanji a Benedicto Kondowe? Ine ndadzuka bwino leo. Wadzuka bwanji komanso moni kwa nzanga onse amene tinawo pa program. Zikomo kwambiri. Timafuna mwina mungotifotokozera kuti chithunzithunzi cha mmene zikuyenderamo mukuziona bwanji kumbali ya chiyembekezo chimene anthu amene akupikisana nawo pa chisankho ali nacho, kaya ndi aphungu, akhansala komanso mtsogoleri wa dziko, mukuziona motani? Poyamba tisindike kunena kuti wina aliyense akalowa kupikisano amayembekezera kuwina, chifukwa munthu sungapite mpikisano ukuyembekezera kuluza. Ndi chimodzimodzi kuti mpikisano umene wowo usalowemo, koma ukalowa mpikisano umayembekezera kuwina ndithu. So kaya tikutenga kaya tikunena za kansala, kaya phungu, kaya president, aliyense ndimene akuyembekezera. Koma tinene ichi kuti timayang'ana kwambiri mwina mtsogoleri wa dziko, presidential candidate. Ndi assessment yathu ikutiwonetsera kunena kuti zipani si zinazikonzekerese moyenerera makamaka pa nkhani yoluza. Mawu amene maona onse amene tinawo panopo akuzamo kunena kuti munthu ukapita mpikisano utha kuwina kapena kupambana. Koma tikayang'ana temperature zoyankhula zipani zikuonesa kuti palibe amene akuyang'ana kwambiri kunena kuti titati taluza tizavomereza bwanji zotsatira za chisankho. Nkhani imene iliyofunikira kwambiri pa nkhani yopititsa mtendere patsogolo. Nkhani yachiwiri ndiyonena kuti titati mwina laundi yoyamba palibe mtsogoleri amene wapeza 50%+1 tikupita kulirani. Kodi zipani zikukonzekera motani pa nkhani ya lirani? Mukamacheza ndakuluakulu azipani muonanso kuti nkhani imene si ukambidwa kwambiri, chifukwa aliyense angoyima kunena kuti tikaponya voti pa 16 tipambana. Naliyo yovuta kwambiri leya ndiyonena kuti
mwina pazipani zazikulu ziwiri zimene tikudziwa mudziko muno nkutheka kuti mwina mmodzi mwa iwopo ndi kulirani komwe sakupita achilandira bwanji chimenecho. Ndi nkhani zazikulu zonena kuti tizitha kumakambirana pamene masiku akuyandikira chifukwa mascenario onsewo atha kuchitika. So ndikuthokozeni kwambiri kuti munasankha kuti topic imene tikambirane ndi imene chifukwa topic yofunikira kwambiri. Chabwino ndathokoza kwambiri potiyambira moteromo. Ndimafuna ndinene kuti chifukwa choti topic ya leroyi tikufuna tipereke mpata kwa wina aliyense mofanana ndizipanga control ndithu ndizipereka nthawi kuti aliyense azilankhula mphindi zosapitirira ziwiri pafunso mwina limene ndizipezeka zokuti ndafunsa kuti tikambirane nkhani ndithu zochuluka pamene tangotsala pang'ono kupita ku chisankho makamaka pa nkhani imeneyi. Wanango wamva mmene ayambira Benedicto Kondowe, Moses Kunkuyu komanso a Suleiman. Ukuona kuti zipani zakonzekera motani chisankho chimenechi, kupambana kapena kusapambana? No, ndikaona mmene zipani zikuyendera makamaka ndi nkhani ya kampeni munyengo imene ya kampeni kufika tsiku la lero iya tinene zoona sikuti taonapo zipolowe zodetsa nkhawa kwambiri ngati mmene timachitira mantha mbuyomo nyengo ya kampeni yeni isanatsekulidwe fantha imene pamene kumachitika mwina zothamangisana zotemana apo ndi apo komano munyengo imene America anayivomereza kuti zipani zikhoza kukopa anthu nga sitinamve kwambiri zoti kwachitika zipolowe zimene mwina zikhoza tipatsa chiyembekezo. Tayamikira zipani nthawi zina munthu akachita bwino kumayamikira ngati nthawi zonse timango akhadzulako koma lero liti tayamikire kuti iya imwayesetsa zinalipo inde zina zolozana chala apo ndi apo mwina ngati kusemphana mawu pakamwa pagulu kutukwanizana komano sizinakule kwambiri. Titati tipitirize mmene tikuyenderamo kuti wina akulowera uku bwinobwino ena akulowera uku osabweranso kuti kaya uku ndi ku stronghold kwa ndani aliyense kumachita nsonkhano mmene zayendera mu mbali zonse mpaka ukafika tsiku mwina Sunday limene kampeni itsekedwe zikhozokhala zabwino komanso kukonzekera kwa zotsatira. Tipanopa ndikhulupirira kuti achipaniwa ayenera kuzindikira kuti ananenapo kale anthu a Suleiman ananena Kunkuyu ananena kuti ayi chisankho ndikapena kupambana kapena kulephera. Ndikukhulupirira kuti chimenechi ndi uthenga umene akuyeneranso kukhazikitsa kwambiri makamaka kwa watsatira. Nthawi zina umayambitsa zachipolowe sumakhala iwe mwini koma mwina anthu ena ongokutsatira amene amafuna aoneke okukonda kwambiri kuposa mwina aliyense ndi amazitengera zinthu m'manja mwawo. Titamangopitiriza kuti tonse uthenga umene ukhale umodzi woti chisankhochi amene atadzapambane ni munthu mmodzi kaya ndi kansala adzakhala mmodzi ngati ndi mphungu wa nyumba ya malamulo adzakhala mmodzi upresident umene adzakhala mmodzi ndiye tidzavomere kuti wapambanayo apitirire. Chabwino ndathokoza kwambiri. Tingokumbutsana kuti programu iyi akutipatsira ndi mabungwe ndithu Oxfam komanso mabungwe ena titamva uthengawo. Anthu ayankhulawo ndipo sizikuyimira maganizo a Wailesi ya Times kapena mabungwe omwe akuthandizira kuti programu iyi iwulutsidwe. Akutipatsira programu iyi ndi mabungwe a Oxfam, Warlick ndi Center for Civil Society Strengthening ndi thandizo la ndalama kuchokera ku European Union, Oxfam Ireland ndi boma la Iceland. Chabwino tibwere kwa inu Moses Kunkuyu. Timafuna tingodziwa kuti ngati ku chipani cha Malawi Congress Party mwapanga ndondomeko yanji kuti anthu a chipani chanu asadzapange ziwawa zisankho zitachitika kuti zabwera ndithu mmene iwo samayembekezera. Olemekezeka Kunkuyu? Olemekezeka Suleiman mulipo? Ine ndilipo. Chabwino tiyambe ndi inu kuti tatifotokozereni kuti ku chipani cha DPP mwapanga ndondomeko yanji kuti anthu a chipani chanu asadzachite ziwawa zisankho zitachitika kuti sizinakombere mbali yawo. Choyambirira leya ndimene ngati DPP ifeyo timachita believe
kwambiri democracy. Timadziwa kuti democracy wina ina kuwina, wina ina kuluza, komanso tonse ndi Amalawi tikuyenera kuvomereza kugwira ntchito limodzi yothandiza dziko lathu. Komanso ndimafuna ndidzipereke zikonseni kuti ngati chipani chachikulu ifeyo ndikukhuzidwa, komanso tili ndi mantha tikamamva zimene atsogoleri a chipani cha Congress akulankhula. Inuyo leya mwamva Secretary General Amalawi Congress Party akulankhula pa msonkhano kuti palibe wina akuwina, enawo akawinira m'manyumba mwawo, koma pa ground akuwina ndiwo. So izizi sizikuyenera kukhala choncho, chifukwa pamene paja akuwapanga anthu awo, akuwapasa picture anthu awo yosonyeza kuti palibe wina owina koma iwowo. Pamene mukaona kunjaku iwo sali kupi ndi kuwinako ya. So izizi zimazayambisa mabokoso pamawa. Komanso mukumbukire kuti DPP sikoyamba kupereka boma italuza. Takhala tikuchita ndi kawiri konse mwandondomeko, mopanda chipongwe, mopanga zipolowe. Mukumbukira nthawi imene tinaluza mtsogoleri wathu Malemu Bingi Ontalika, mzimu wawo use mtendere. Panakambidwa zambiri, koma as DPP tinamvesesa kuti no, it's democracy, zikuyenera kukhala chonchi. Tinapereka boma Vice President amene Joyce Banda, and zinthu zinaenda bwino mpaka tinafika pokuti tinawinaso through the ballots. Zinachitikaso tili mboma, mukumbukira mademo, komanso zakukoti. Ngati DPP ngakhale tinaona kuti izizi sizinachitidwe moyenera in good faith, koma tinavomereza the will of the people. Sitinapange mabokoso, sitinapange za ndeu, tinapereka boma wajakwera movomereza malamulo. Mukumbukiraso kuti ife timatero ndikabweranso mkuzalowa mmene titapangire pano. Koma nkhawa ili kwa anzathuwa amakamakawa Amalawi Congress Party. Tichokereni 1964. Suleiman. Yes. Ndimafuna kuti mukambeno zakumbali yanu ngati ku DPP. Yes. Ku MCP kuti lindi a Moses Kunkuyu nawonso alankhula kumbali yawo. Ndikupatsaninso ni nthawi yokuti mulankhule nkhawa nzanu. Koma kwa pano ndimafuna ndidziwe kuti mene mwafotokozeramo kuti ulendo wina munaluzapo zisankho ndipo inu munalipereka boma. Ulendo uno koma kwa a Joyce Banda ndikhulupirira kuti sichinali chisankho. Zinali ndithu zina zimene zinachitika beyond our control as a nation. Koma no 2019 munapereka boma limwatero. Timafuna panopa mukulankhula kwanu mwina mukumalankhula ngati movomerezako, koma nanunso muli ndi chiyembekezo kuti chisankhochi mukhoza kupambana. Ndaonerapo misonkhano ingapo mwina mukulankhula kwanu nanunso mukumati ife sitilola kuti tiberedwe. Ndimafuna tidziwe kuchipaniko kuti mwakhazikitsa njira zotani kuti anthu otsatira chipani cha DPP azavomereze zotsatira zitachitika kuti sanapambane chisankho. Njira yayikulu ndiyonena kuti chisankho chiyende bwino, pasakhale zofuna kuberana. Nditengerepo somwayi kwapempha ainu ndi maobservers ena. Tikuziwa zimene anzathu akukonza, tikuziwa zimene akupanga, tikuziwa malo amene apeza. Izileya ndikunena zinzo kuti umboni ulipo. Magajeti ena asungidwa mwapaderadera kuti azipanga manipulate mafigures. Tikuziziwa ndithu ndi umboni omwe. Suleiman, izi zimene zimabweretsa chisokonezo. Tingapeze nditonena kuti mmene mwayambira kuyankhula zoteremu simukuperekaso chithunzithunzi kwa anthu anu okutsatirani kuti zikachitika moteromo azanene kuti yayi tinadziwatu panali pakuti zakuti. Tinene kuti mwakonzeka ndithu kuti mutaluza chisankhochi muzavomereza ngati chipani cha DPP. Ifeyo kuluza mwachilungamo timavomereza ndipo tizavomereza. So long as zinthu zioneke poyera kuti yayi Amalawi asankhadi ichi.
ife zimenezo timapanga koma nkhani ndionena kuti kuluza chisankho mukudziwa kuti mwaberedwa zimapweteka ndipo imakhala ngati kuti inuyo kukuta lanu lonse lija wina wangolimba ndiye ene aja Malawi reaction yawo imakhala yosiyana-siyana. Ifeyo ngati atsogoleri tikulimbikitsa m'misonkhano mwathu kuti tipange kampeni yabwino. Mukudziwa ineyo DPP sisogoza zikwanje tikupanga ndithu kampeni yabwino yowauza Malawi mfundo zathu komanso mmene tikufuna kusinthira zinthu chabwino zikufuna Malawi kusankha amene akufuna andife ndokonzeka kuvomereza. chabwino tathokoza timafuna timve pamenepo tiperekenso apa kwa akunkuyu mukutimva ndikumva. chabwino apa tinafunsafunso timafuna tidziwe kuti ku chipani cha Malawi Congress Party mwakhazikitsa ndondomeko zotani kuti otsatira chipani chimenechi adzavomereze zotsatira makamaka ngati zitachitika kuti sanapambane chisankho chimenechi. Chipani cha Malawi Congress ndi chipani chimene chimatsatira malamulo komanso chimagwiritsa ntchito malamulo. Kutsatira malamulo ndekuti pamene chisankho chachitika ndipo akunena kuti mwalephera chisankhocho titsatira zonena zokuti chisankho talephera koma pogwiritsa ntchito malamulo ndipo kuti chisankhocho sichinayende bwino malamulonso akukupatsani mphamvu yokuti mukhoza kuwagwiritsa ntchito to address ma issues amene simunawo ndimo kuti sanayende bwino. Chitsanzo chake ndi pambuyo mwina kuja kuma 2019 kuti kuvomereza timavomereza ukhoza kukhala bwinobwino mogwiritsa ntchito motsatira malamulo koma zimene zinachitika zija zimene osati ife kungozinena pakamwa koma kutsimikizira kuti ena apera chisankho ndekuti malamulo aja akhoza kugwiritsidwa ntchito monga mmene tinawagwiritsira ntchito koma kutsatira malamulo ife ngati Malawi Congress timawerenga malamulo aja oyendetsera chisankho ndipo timayima mogwirizana ndi malamulo. Anayankhulapo a Sulemani ndikukhulupirira kuti mumamva mukulankhula kwawo amakamba kuti yayi koma zikuoneka kuti anzathu mmene akumalankhulira m'misonkhano mwawo sakumalankhula bwino akumalankhula mokhala ngati kuti anzawofe akutichepsa komanso kuti anzawofe chisankho mwina sitingapambane zobweretsa ndithu mpungwepungwe mukulankhula kwawo. Inu mukhoza kulankhulapo zotani pamene mwina mukumalankhulira pa misonkhano yanu? Ndana amene anapita ku msonkhano nkukanena kuti ayi ifeyo tikhoza kuluza koma kativotereni. Ndana amene angapange zopepera za mtundu umenewo palibe amene angachite zimenezo. Kuli zipani zambiri ku Malawi kuno koma zachidziwikire zipani zazikulu ndi ziwiri zina zonse zing'ono koma aliyense amene akampeza kuti alibe mphungu yemwe ku nyumba ya malamulo ukampeza kuti awi inapita kusanjira. Inu munthu mungakampeza pa kampeni koma ndinazo kuti ine ndiluza kuti zipani tam'manja topanda ndi kansala yemwe tisumena sawina ndi kansala yemwe koma kuyankhula kwawo akuti president wawo ndi amene apambane ndizo yankhula zomati akuti awina ndi zimene nawonso nkhali kuchipani kwawo akuyankhula popita kumpikisano umayenera kutsimikizira kuti iwe uchita bwino. Tsopano zina zimene zanenedwanso zokuti ayi anthu zoyankhula zathu mwina zosakhala bwino tinene kuti process ya chisankho imayambira kutali. Achimwene anga a Sulemaniwo ndi mmodzi mwa anthu amene amadziwa kuyankhula zabwino nthawi zina akadzuka bwino komanso pena zokhala ngati kuti zayang'ana kumadzulo akazikhala sanadzuke bwino. Iwo omwewa ndi amene amakayimanso pasanja nkuuza anthu zinthu zachipongwe za ena mwina zotukwana zimene mwina zonyoza atsogoleri akale muchana onyozera amulozi pakati apa zinthu kale zimene zija ona kuti zimangopangitsa anthu akhale ndika kukwiya kusamverana pa mfundo za kampeni. Ndikuyankhula kwawo kodina zoti tupayankhulana monyoza adzineneza kuti anthu amayankhula monyoza kuphatikizapo ineyo muchana anyozera amulozi ndikuti tosefe tidzichwa sasonso zimene zili m'masomo athu tikatero tikupanga zinthu moona. Anakambapo zokuti pali ndondomeko zofuna obera magajeti ena alipena potero
zimenezo zoti zikhoza mbadzutsa mikwiyo ya anthu kuti kantima kosapanga accept kati kakhale ngati kadzalidwa kale. Nthawi ino nthawi yabwino kuti maumboni amene akwanena aja kutulutsiratu maumboni kuti umboni uja ndi uwu akufuna apange zinthu izi kuti zimene zija Malawi Electoral Commission ndi ena aziyankhiretu kusiyana nkumati ndidati ndili ndi umboni sinautulutse koma tukhulupirira kuti agwiritsa ntchito zinthu zimene nkanena zija kupita chisankho sitingakonze kutero. Chabwino Suleiman mwamva amene alankhulira kunkuyu ndiupatseni mpata kuti muyankhepo kena kuti tipite kwa Benedicto Kondowe. Suleiman network ikuoneka kuti ikuvuta ndithu tiyabwezeretsenso Suleiman posachedwa pompa. McHaven mwamva ndithu mmene alankhulira chipani cha DPP komanso MCP ndi a Benedicto Kondowe. Mwina kumbali ya malamulo tatifotokozereni kuti ndi njira zotani zimene zingatsatidwe makamaka kwa anthu amene mwina akuona zokuti sanapambane chisankho koma sakufuna kuvomereza kuti mdziko musakhale ziwawa. Ndathokoza kwambiri. Choyambirira choti mwina tidziwe lamulo lathu lalikulu lamene limayendetsa dziko lino la constitution lidakhazikitsa mabwalo kumene anthu amati akakhala ndi zomang'ala amaloledwa kupitapo kukamang'ala kumeneko ndipo bwalolo limatulutsa chiganizo chake pa nkhani zimene anthu apitirira ku khotiko. Tikayang'ana malamulo amene akuyendetsa nkhani zokhudzana ndi zisankho Presidential Parliamentary and Local Government Elections Act 2023 muona mmenemo kuti muliso ndondomeko imene inayikidwa yofuna kuthandiza anthu amene ali ndi zomang'ala amene akuona kuti mwina pena ndi pena sizinayende bwino ku nkhani za zisankho. Tikaona mwina ku section 99 ya lamulo limeneli limapereka mphamvu kwa commission, that's my electoral commission, kuti ithe kulandira zomang'ala zina zimene anthu ali nazo and zimene zitha kukhudzana ndi nthawi iliyonse imene tikuyandikira kuchisankho zene kuti mu electoral cycle. Zomang'ala zimene zikapita kumene kuja commission imapereka chiganizo chake, chigamulo chake kwa munthu amene sadakhutitsidwe amakhala ndi ufulu ochita apilu kupita ku high court. Ngakhalenso tinene kuti kaya chisankho cha president, kaya chokhudza phungu wa nyumba ya malamulo, kaya cha makhansala amaloledwanso kupititsa zomang'ala zawo ku court. Iwo amene akhudzidwa amapanga file petition. So petition imeneyo ikapita ku courtiko abwalo amalandira maumboni ache kudzera mu zolembalemba ma sworn statement. Pakakhala kuti ayi pafunika wena achite zofusanafusana kutengera ndi zimene zili ma statement ameneyo abwalo amaperekanso nthawi imeneyo kuti anthu athe kufusanafusana. Komanso wena akaona kuti ayi mwina nkhani ikufunika mwina itapita ku constitutional court amatha kupanga apply moteromo ndipo chief justice amatha kupanga certify kuti ayi mmene zilili apa ma issues amene ali ma petition amenewa ndoyeneka kuti mwina akapangira determine ndi high court sitting as the constitutional court. So ndondomeko zonsezi ndizonena kuti zimaperekedwa m'malamulo ndipo ndi ndondomeko zimene zimavomerezedwa kuti ndi zofuna kuyesa kubweretsa mwina kumvana pamene pali kusamvana. So ndondomeko yache imene imayendera ndithu ndi moteromo. Palibe zoti yayi kumakhala kuti mwina tingochita motemana tikakhala kuti sitikumvana, tikakhala sitikugwirizana nazo zotsatira za chisankho. Yayi lamulo lidapereka njira ndipo njira yache imene iyi. Chabwino tathokoza kwambiri. Wanangwa wamva ndithu mmene alankhulira Vice President Malawi Law Society komanso mmene anayankhulira kunkuyu ndi a Suleiman. Ukutipo chani? Yeah, makamaka ndiyambire ndi mmene alankhulira Vice President Malawi Law Society. Ndizoona kuti ndondomeko ya chisankho ili ndi malamulo andi mdziko muno tili ndi malamulo ambirimbiri amene amayesetsa kuti chisankho chiyende bwino kuyambira nthawi imene chisanachitike munyengo ngati imene tili komanso munyengo imene chikuchitika ngakhalenso nyengo imene chitachitika kale. Ndi kuli ndondomeko zabwinobwino zimene zinayikidwa ndi
kaya ndi Elections Act imene manena kuti kodi chitachitika ichi muchite chani. Zina zoletsa phokoso zilimo zambirimbiri ngati Penal Code imaletsa, Presidential Elections imaletsa, Political Parties Act ilimo menemo, Constitution imene ili nazo, ngakhalenso Malawi Police itimati Public Order Guidelines ali nazo. So aliyense amene akuona kuti pena pake akupsinjika tili ndi awo malamulo okwanira. Tikatengera mbali ya anthu awiri andale amene analankhulawo, nditsindike pano kuti onsewa akugwirizana kuti chofunika ndi nkhani yolimbikitsa bata ndi mtendere komanso kuyima pafundo pa nyengo ya chisankho. Koma ndibwerere pang'ono mwina anthu andalewa azikumbukira kuti chibwana sichabwino chimalanda. Dziko lathu la Malawi tili ndi mwina zitsanzo zingapo zimene chifukwa cha atsogoleri kungolankhula mwa kandithendithe tidalikapo pa moto mpaka anthu ena adaluzapo miyoyo. Tisamachitenge ngati chinthu chamasewera, mwina kungotchula zinthu zimene basi tikungofuna kuti tichite excite the public. Chimene ndinenera mwina anthu kati akumbukira, ndingakumbukire kwambiri ambiri mwina mugwirizanani mukuzokumbukira timati Epiphania Bonjesi, mwana wa Mchitawira anali ndi zaka 10 amene anaomberedwa ndi chipolopolo chimene chimapita kwa anthu ena koma chinaphonya ndipo tinayika mwanayo. Nthawi imeneyo ndi 2004 chifukwa choti zitangolengezedwa zotsatira zachisankho amene amayimira mgwirizano coalition agwanda chakwamba sanakhulupirire kuti iwo alephera ndi anayamba kuuza anthu kuti andibera. Andifwa chozo kuti anthu andibera, anthu anakwiya kuyamba kuyendayenda pofuna kukhazikitsa bata. Tinaluza mwana ameneyo Epiphania Bonjesi. Mwina anthu akamakumbukira zimene azidziwa kuti mawu tikamanena ifwa ndunena zimene zifwa chani tanena apapa wanangongomalizitsako pang'ono ndi kupasaso mpata kuti tilankhule ndi Rebecca Chimjeka kuoneka kuti wakonzeka. Okay, ndimanena apapa kuti pali ndondomeko mmene anenera Haven. Ngati pali zina zake zokayikitsa fana amvetsera Sulemani zimene anayamba kulowera kudza kuti ekaya pali kubera, pali zinthu, pali zida, pali zazabisala kuti ndimaona ngati zimenezo ndiye zinthu zosokoneza chifukwa ali nako kothekera kumene angapite nazo ngati ali ndi umboni kuti zinthu zaziona. Chabwino. Yeah. Rebecca wadzuka bwanji? Rebecca Chimjeka kundimva? Hello. Wadzuka bwanji Rebecca? Yeah. Okay, mwina tikudikira kuti Rebecca abwere pa line pa. Asulemani mwamvatu nkhani yapita kwa inu mmene munalankhulira poyamba. Moses Kunkuyuso anayankhulapo kuti yayi kuyankhula kotereku mwina kukhoza kupangitsa kuti anthu athu otitsatira kunjako asavomereze. Mukhoza kulankhulapo zotani? Ine nimeona ngati akunkuyu akanayamba kunena kuti zimene analankhula katipere zinali zoyenera chifukwa ine inali reaction. Koma anyway tikudziwa ubale wawo pakati pa MCP ndi UDF indofika kabisa. Koma ndimafuna ndinene kuti mukumva ine limene akulankhulira anzathuwo misonkhano akunkuyuwa analankhulapo pamaso pa president yawo kunena kuti ameki akunzekera kale kuti azakulumbiriseni pa 17 akugwira ntchito yokubwezeresani pa mpando. Kanga kumeneko ndi kulankhula kwa munthu spokesperson wa boma. Komanso inu mwamva ena a spokesperson achipani akulankhula kunena kuti magalimoto ozakwera kolumbirisa tagula kale. Adakali pano ayamba kali kupulumutsa nsalu akuti yokonzekera kusangalala. Sono musiziwa kuti kuchokera 1964 MCP sinawinepo chisankho payokha ndipo sizawini. Nkhani ndiyonena kuti anaphatikizana it took 9 parties to remove DPP from government. That's how strong DPP is. Nde iwo akuonera ngati kuti akuziyerekeza kwambiri kuti awina kale osazikonzekeresa kuti akhoza kuluza mmene akhala akuluzira kuchokera 1964. Akunkuya anafotokozapo kuti pachisankho munthu sungamanene zozilepheretsa umayenereka ulankhule ndithu chipambano. Inu zimenezi mumafuna zilankhula mwina motani? Kunena kuti ena wakawinira m'manyumba mwamawo I think ndikuwauza masupporters anu kuti owina ndifeyo palibe kulunga, which is wrong. 1 2
kunena kuti tagula kale magalimoto ozakwera kolumbirisa. That is kwakuti masupporters anu kuti chisankho tawina kale palibe kuluza. Kubweranso kunena kuti nsalu taziona amba kale kuprinta nsalu zokonzekera kuti awina kale. I think that is wrong. Chifukwa tili mu democracy. Adikire sakuziwa kuti Malawi aganiza chotani. Marizasi akatuluka aziyamba kagula magalimoto ngati awina, aziyamba kapangisa nsalu, aziyamba kunena mwano umene akunena mu misonkhano. Koma choti aziwe ndiye kuti MCP payo kasina awinepo chisankho. Iwo kwawo kumakhala kuluza, azikonzekeranso kuluza, aziyauza anthu awo kuti ulendo uno tikupita tokha tikaluza, tikonzekereni mmene timapangira kuchokera 1964. Moses Kunkuyu mwamva amene alankhulira Suleiman, mukhoza kuyankhulapo zotani? Programu ile Malawi chimene angafune kupindula ndicho tinazo kuti zipani zikulu ziyankhulapo pa nkhani yokuti kodi dziko likakhala mtendere chisankho chikachitika. Osakhala kuti wakutiyo sanawinepo chisankho wakuti fazikatero ndekuti tiyamba kumanena zokuti kumakhoti kuli umboni okuti Suleiman ndi chipani chawo adabera chisankho ndipo anagamula. Palibe umboni wokuti tinabera, palibe leya inu mukuziwa mwachite correct nawo. Palibe umboni wokuti Suleiman ndakupatsani mpata kuti mulankhule, munalankhula mphindi ziwiri, alole na Akunkuyu nawonso alankhule mphindi zawo ziwiri. Akunkuyu mwasala ndiye minute 30 seconds. Ndimatero kuti isakhale bwalo lokuti adizipani ziro zane. Remember when you called me utanazo kuti pabwera Suleiman ndimanena ndi ma reservations. Sindimapanga engage mwina muzinthu zimene sizipindulira Malawi. Kati ntawuza Malawi kuti kodi chisankho chikachitika tipange react mwantundu wanji zinthu zitakhala sizidayende bwino. Nkhani imeneyo ndi imene nkhala amene apanga sponsor program yakuzofunira wauza Malawi. Ngati Malawi Congress Party tikuwauza anthu athu kuti tiwina zimene ADDP akuwuzanso anthu awo zimene zipani zonse zikuwuza anthu awo. Tichimo kutero akamanena zokuti ipo akamajekete kaya chimimba ukalowa kundende Akunkuyu mukalangidwa tikangowina akutanthauza kuti awina iwo ndendi chimodzimodzi wina aliyense akamanena zoti ine ndapukutakale jakete yanga yokalumbirizira ndi packaging of information koma bora usatukwanepo anthu ena usanamize anthu usapange insight anthu kuti akapange chipolowa nkhani imerofatika mbendi imeneyo. Ife ngati Malawi Congress Party tikunena kuti timatsatira malamulo komanso timagwiritsa ntchito malamulo. Chilichonse chimene tingapange chotsatira malamulo komanso chogwiritsa ntchito malamulo. Benedicto Kondowe mwamva amene akuyankhulira ndithu DPP komanso MCP, mukhoza kulankhulapo zotani? Akuoneka zokuti m'malingaliro mwawomu akonzeka ndithu kuti pa 17 pano zikachitika kuti wina waluza wina wawina kapena wina wawina wina waluza akhoza kuvomerezani. Zikhala zosangalatsa kwambiri leya ngati zipani ziwirizi zingapite kuchisankho ndi malingaliro amene wawa. Koma mukamvesera mmene zakhala zikuyankhulira pa programu iyi. Pepani kaye ndikuduleni pang'ono ndiupatseni mpata. Tinayindira Rebecca Chimjeka zikuoneka kuti apa pano akumveka bwinobwino. Rebecca Chimjeka wadzuka bwanji ku Lilongwe? Mwina technical tabwerani muzandithandize, line ikuoneka ngati kuti ikuvutavutako. Rebecca Chimjeka ukundimva? Wadzuka bwanji Rebecca Chimjeka? Zikuoneka kuti zikuvutavuta. Ngati ukundimva Rebecca, talankhula ndi Amalawi amene uli nawo. Nkuteka atu kuti mwina Rebecca taona foniyo nkuteka kuti mwina wayipanga mute kuti siti ukumva kuno, koma kuno zikuoneka kuti china chilichonse chili mchimake ndithu.
ayi ndithu zativuta. Benedicto Kondowe Malankhula tapitirizani ndikukupatsani ndithu Malankhula kunena kuti zikhala zosangalatsa kwambiri ngati ona Mkuyu woyimira MCP komanso ona Suleiman woyimira DPP angapitirize mawu amene wawa kumakambirana ndi atsogoleri awo. Koma tikamvetsera mmene akhala kufotokoza zikuoneseratu kunena kuti kukonzekera kwake ndikuoperewera kwambiri kumbali yoruza. So zinthu zimenezi zimakhala ndi era konena kuti zisankho zikatuluka ndikupezeka kuti sizidayende mmene iwowo amayembekezera zitha kubweretsa ziwawa. Tinenenso kuti zisankho zikanidwe mtsogoleri uja amalimbikisidwa ndi anthu ena chifukwa chonena kuti amaona kuti mwina mwayi wolamulira titikhala nawo. So zimafunikira ndithu kuti atsogoleri amene akuathandizira, atsogoleri amene akuyima pa mpando wa president wachitsanzo akhale akubweretsa mawu amene kuzindikiriza kuti mtsogoleri uja zikachitika munjira ina asadabwe komanso asakane zotsatira za chisankho. So nkhani imene ndiyofunikira kwambiri chifukwa nthawi zonse ife timanena kuti dziko la Malawi ndi lalikulu kuposa wina aliyense kandi mtsogoleri, chifukwa kunena kuti mtsogoleri mmodzi koma Malawi 21 million. So tikamapita kuzindikira kunena kuti dziko la Malawi is more important than an individual, ndiye kuti titha kuthandizira kuti zipolowe zisachitike. Chabwino, Haven Ngwada, Vice President wa Malawi Law Society, mwina mukulankhula mmene akulankhulira anthu andale pakadali pano, inu mukhoza kuyankhulapo zotani kuchokera ku Malawi Law Society poonetsetsa kuti sipakuchitika ziwawa pa 17 September lapano anthu akavota pa 16 September? Mwina choyambirira ndinene kunena kuti pachisankho china chilichonse pamakhala owina ndi pamakhala so oluza. Mmene ndinakambira ndondomeko ilipo malamulo amene ali ndi zomang'ala amakhala ndi amalimbikitsidwa kuti agwiritsidwe ntchito ndondomeko imene ilipoyo, apite ku khoti akathe kumang'ala abwalo apereke chigamulo chawo pamathero pa zonse. Kukakhala ku mbali ya mwina zipolo ndi zina zotero zimafunikabe kuti mwina leni yake atsogoleri azipaniyo mwina azitha kulankhula bwino, kulankhula otsatira wawo, kuwazindikiritsanso kumene kuti ndondomeko imene ilipo imene timaloledwa ngati chipani, ngati woyimira mpando wa president, ngati ndikuona kuti sizinayende bwino ndondomeko imene ilipo. So inde ena amakhala kunena kuti koma mwina mtima wa anthu sikudziwa, ena atha kupanga react mosiyanasiyana, koma mwina samayiwalenso kunena kuti wadzikitsanso ape chifukwa ndi udindo wathu kuti ndondomeko ilipo malamulo yovomerezeka ndi imeneyi. Kukakhala ku mbali ya mwina zipolo zina ndi zina zimene zimatha kukhalapo inaso tisamayiwale kunena kuti ena amatha kutengedwa milandu pa nkhani ngati zoterozo zoyambitsa zipolowe ndi zina zotero. Pali bwinonso kumakumbutsanso mtundu wa Malawi kuti ndondomeko yopangira resolve ma disputes ilipo through the court, koma mukafunanso kuima kuchita zina ndi zina zosakhalaso bwino lamulonso limaletsanso zimenezo ndipo ena amatasukula nazo m'mavuto. Chabwino, tathokoza kwambiri. Tibwere kwa Suleiman. Lera pempho ife ngati DPP ndiyonena kuti mu game mumakhala referee, mu masankho awa referee wathu ndimene pempho lalikulu kuti chisankho chiyende bwino, kusakhale violence, kusakhale anthu kukhumudwa. Ndikuonesesa kuti chisankho chayenda moyenera mwachilungamo komanso mwati aliyense waphunzitsidwa nazo. Sipazakhala chifukwa chokuti ena ayambire ziwawa, koma zikumakhumudwitsa tikaona kuti malamulo amene akumagwira ntchito mbali imodzi. Leya mwaona zulo anthu atandandana pa Reserve Bank akumagwira ntchito mbali imodzi motani Suleiman kuti mufotokozere bwino timvetsetse ameki akanapanga chani zimene zimachita build up anthu mkwiyo kumati kodi malamulo azigwira mbali imodzi.
so ife tikungopempha level playing field, transparency, izozo zikachitika bwinobwino ife ndikuphutisidwa kuti iyayi zinthu zizayendesedwa bwinobwino ndipo taluza ife ndokonzeka kuvomereza ndipo masupporters athu siya violence mukuziwa kale chipani cha violence malayi muno. olemekezeka Mkuyu mukhoza kuyankhulapo zotani? kuyankha pa funso liti pamene alankhulira ndithu Malawi Law Society komanso zimene alankhula posachedwa pompa a Sulemani kuti inuyo mwina nkotheka ndithu kuti mwina simuzatha kugwirizana nazo zotsatira zidachitika meneno simmaganizira mwina njira yabwino yochitira handle situation imeneyi inu mukuona kuti ndiyotani komanso ndinokhutira ndi mmene zinthu zikuyendera Sulemani apa kuti ya zina ndi zina inu ndokhutira ndi mmene zinthu zikuyendera komanso njira yabwino imene mukuona kuti inu MCP mutha kuzagwiritsa ntchito ndiyotani. ine kuyambirira kuja mwina ndimayankhula ngati kuti manoti a vice president a Law Society ndawaona kuti ife ngati maafrongestati timatsatira malamulo timagwiritsa ntchito malamulo kukamba zakugwiritsa ntchito malamulo tinakana kuti ndipita into details kuti tikaona kuti zina zake sizinaende bwino tipita kuchimene malamulo akhazikitsa kumene ndi kumabwalo chifukwa tinazipangapo nthawi ina ndipo ngati dziko lino likumakhala lotsekuka m'maso ndikufuna zimene zinachitika zinthu zisadapanda kuyenda bwino tinagwiritsa ntchito malamulo kunena kuti ena kaya atapanga chipolowe ndikuti amalamulo agwire ntchito kuti ma institutions yangu amene agwira ntchito imeneyo kuti wina akuona kuti zina zake zikuchitika zopatsa bwino pambali ya oyendetsa chisankho amene akwati marifari ndikuti sonkhali ifaliyo pali ndondomeko yake imene mukhoza kudandaula chifukwa machisanzo zina kunenazi ndizokuti malamulo alipo ndipo malamulo ali ndi kumene mukhoza kuloyera tongatsatire kuti mpaona akuti pakuti akupanga zotere zimene zosempana ndi malamulo isazendo ndikulo zimene zipo senza alikungasali ndiberezanso ndife chipani chokhazikika pa lamulo chotsatira lamulo komanso chogwiritsa ntchito lamulo. Tathokoza kwambiri Mkuyu. Elvis Wahowa kundimva? Elvis Wahowa ukundimva? Apapa ndizikuoneka kuti mwinatu zativuta komwe kuno koma noti kuyesesa apa kuti mwina titankhulana ndi atolankhani athu kuti timvenso Malawi kuti akusatira motani zimene tikambirana pano. Elvis Wahowa ukundimva? Labeka Chimjeka ukundimva? Ya ndapepesa ndithu kuti yayi zativuta ndithu kuti tilankhulane ndi atolankhani athu komano nthawi ndeya tithera koma pomba mkota pa nkhani imene timakambirana tsiku la lero. Tiyambe ndi Moses Mkuyu. Mwina mutha kuomba mkota motani mwakonzeka bwanji ngati chipani cha MCP otsatirano amene akumvera programuyi zitachitika kuti chisankho chimenechi simunapambane adzachite motani kuti mdziko muno mukhalebe mukupitirira bata ndi mtendere. Ndikupasani ndithu mphindi imodzi yokha kuti mutseke nkhani imeneyi. Leya mumbiri ya dziko lino chisankho ichichi mwavomereza kale kuyambirira kuja tapanga kampeni yopanda zipolowe zina zilizonse ndipo ifeyo ngati Malawi Congress Party amene mtsogoleri wathu ndi president bakali pano tikunena zokuti timaliza kampeni motsatira malamulo tipita kuchisankho motsatira ndi kugwiritsa ntchito malamulo tidzayang'ana pa zotsatira za chisankho mogwirizana ndi malamulo ndipo tidzatsatira malamulo polumikiritsa president Lazarus Chakwera pa nthawi imene wapambana ndipo tidzatsatira malamulo omwewo pofuna kuonetsetsa kuti aliyense amene anapanga nawo mpikisano kaya ndi phungu kaya ndi kansala walemekezedwa pa chisankho chimene wapanga chimene akampangira pomusankha. Ifeyo kuyenda kwathu tiyendera lamulo basi kutsatira komanso kugwiritsa ntchito lamulo. Asamia Suleiman inu ngati poomba mkota ku chipani cha DPP iko mwakonzeka motani kusazapambana pa chisankhopa kuti muzapitirira ndi bata ndi mtendere komanso masapota anu amene akumverani pakadali pano mwauza zotani? Ife Leya mwachizolowezi takonzekera kuti tikulowaso mboma
tiyapulumutsa Malawi ku nkhani ya chisankho. Imene tikupempha ife ndi mawu omwe aja onena kuti tikupempha kuti achite level playing field, aliyense atengedwe ngati Malawi, aliyense atengedwe ngati ofunikira. Takhala ife ngati chipani tikudandaula ndithu zambirimbiri ku Mexico mpaka atatu ndi ambirimbiri mpaka pano ena sakutiyankha. So izi zimene zimabweretsa kukayikirana. Ife tikufuna chisankho cha fair. Tikaona zimene anzathu olamula akupanga pakumasonyeza kuti awa afuna apandike kachake posakhala bwino. Izimenezo zimene tikufuna kuti nkhawa Sulemani nkhawa zanuzo tamvano komano timafuna tidziwe kuti mukuwakonzekeretsa motani. Tangolankhulani mu 30 seconds kuti amene akukumverani ma supporters anu pakadali pano mwina atenge uthenga wotani tsiku la lero. Ife tikunena kuti ngati ndondomeko yonse itasatiridwe bwinobwino, malamulo onse kugwiritsidwa ntchito bwinobwino, komanso pakhala transparency kumbali ya ndendesendo za chisankho, ife ndiokonzeka kuvomereza kuwina kapena kuluza mwabata komanso mogwira ntchito limodzi ngati Malawi kupititsa patsogolo dziko lino. Ichi ndi chisankho chimatha kumene tidziwe kuti tonse nda Malawi tikuyenda kukhala limodzi kusiyana zipani ndiye kuti adani iya. Tonse tikufuna kuti tichite bwino, tikonze dziko, aliyense akufuna kupeza mtendere mdziko lino. Ndife atsogoleri tisamale zolankhula zathu, tisachite incite violence, tiye tionetsetse kuti ndondomeko ya chisankho ikuyenda bwino, aliyense ndokhutitsidwa kuti aliyense mawa azavomereze mopanda vuto lililonse. Tathokoza kwambiri. Malawi Law Society, mawu anu omaliza. Mwina ndi mene moteremu tili ndi malamulo mdziko muno, tiyeni tiyatsate ndithu. Kwa amene tikuyimira pa zisankho kaya pa president, phungu wa nyumba ya malamulo, kaya kansala, tikudziwa bwino lomwe by now kuti tikakhala kuti tili ndi zomang'ala tiyenika kuziyendetsa motani. Tilinso ndi udindo woti mwina tadziwitsenso anthu athu kuti ndondomeko zimenezi zilipo zonena kuti titakhala kuti tiona kuti sizinaende bwino tikuyenika kuyenda moteremu molingana ndi mogwirizana ndi malamulo. So tiyeni titsatire malamulo. Chabwino, ndathokoza kwambiri. Rebecca, nthawi ndiye yatithera, ndikukhulupirira zoti mutikhululukira. Just a minute tangocheza ndi Amalawi amene uli nawo chifukwa akhala ndithu nthawi yayitali. Mutikhululukira, nthawi ndiye yatithereratu. Hello? Hayi ndithu tinayisesa kumazikunika kuti zavuta ndithu zavuta. Mawu omaliza a Benedict Kondowe. Mawu anga kuonena kuti ife ngati amabungwe tipitirizabe kuwalimbikitsa azipani kusunga bata ndi mtendere komanso kulemekeza chisankho chimene Amalawi atapange. Chifukwa ngati Amalawi sadasankhe chipani china tikukhulupirira kuti chikakhale cha nzeru kuti mwina chipani chimene chocho chikakamirebe kunena kuti wopambana ndi ifeyo. Ndi chifukwa chake tipitiriza kugwira ntchito ndi ameki chifukwa avomereza maobservers athu amene atakhale pa ground kuti zotsatira za chisankho zikhale zovomerezeka ndi wina aliyense. Tikapanga zimenezi ndiye kuti demokrasi yathu ikhala ikupita patsogolo. Tathokoza kwambiri. Wanangu, mawu ako omaliza 30 seconds talowera nkhani ya news ndithu. Omaliza ndingogwirizana nawo anthu kuti pali ndondomeko zimene zimayenera kutsatidwa ngati wina wake akuona kuti pena pake sipanayende bwino. Ndimatsindike pano kuti ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri chimene chachitika, ngakhale kumapeto kwena azipani akulankhula bwinobwino, komano chomvetsa chisoni kwa ine ndi chakuti mkatikati mwa programu taonapo chinthu chimene sichimenera kuchitika. Kubwera kwa pano kunali kuti mwalimbikitsa Malawi kuti kodi mwakonzeka motani kudzavomera zisankho
chisankho makamaka kumbali ya masakumano tinaona pompano ena kuyamba kulozana zala kuyamba kulankhula za chipani china enanso chipani cha anzawo kulozana zala kunibweretsa zinthu zoti zilibe umboni zimene zingabweretse chisokonezo pakati pa amalawi ndi chinthu choti amba kale kutionetsera kuti mwina tusalirede komano uthenga ndoti dzikoli amalawi tilibe kwina ndi malawi yomweyo tiye tilimbikitse mtendere kusiyana ndi kuti tigawanikane chifukwa choti tabwera pa chisankho malingana malamulo a democracy. Umunso ndimene tamalizira program yathu yakulinji lero pa 8 September 2025 ndikuthokozeni nonse amene tinali limodzi mu programu iyi olemekezeka Moses Kunkuyu, Asamia Suleiman, Dr. Machaven Ngwata komanso a Benedicto Kondowe. Ndikufunirani tsiku lopambana mwakoma nonse.